Hello, how are you? Tanaw ta sa atong programang Republika. That is airing Tuesdays, Thursdays, Saturdays, 7 p.m. to 8 p.m. You can watch us on Sky Cable Channel 30 and also at livestream.com/mytv30/on-air simulcast on YouTube. Mauni si Erik Espina. Philippines, good evening. Taimbag nga rabi, pasantos yung salabid si kayo. Amin, maya pa bengi keka, marahin na banggi sa Indugobos, maupay nga gabi ha iyong tanan, mayad-mayad nga gabi. Buenas noches, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ito po si Erik Espina at ito po ang inyong programang Republika. Well, there is a saying that a nation that does not respect its elders or cradle its children is a nation with no past and no future to hold on to. For Children's Month, we're going to be focusing now on precisely the future of this country and the state of our kids, our youth. Where are they? What are the plans of government, if at all any? And so we're very fortunate to have the Executive Director of the Children's Legal Bureau, none other than Atty Joan Saniel. Maayong gabi. May gabi, Sir Erik. Yes. May gabi isa sa ato ang mga nagtanaw karong adlaw. Para sa mga wala kasabot, yung mga baka hindi nakakaunawa, hindi nakakaintindi, no? Unsa man ni siyang kuan kaning Children's Legal Bureau? Okay, ang Children's Legal Bureau it is an NGO, non-government organization, and then it's focused on children's rights. So we want to have a just world for children. So we cater to legal services para sa mga bata, katong mga abused, exploited, and even the children in conflict with the law. And then we also have organizing of the Child's Rights Protection Unit in the different municipalities and cities, and we also advocate for the juvenile justice system. What is the face of the Children's Legal Bureau? I mean, who are the big-hearted individuals that is focusing on the abused, the exploited, the children in conflict with the law? Well, of course, we have our board of directors. Yes. Our chairperson is Attorney Archil Capistrano. She is a faculty member in the UP Cebu. And then we also have from the co-op, si Dude Samson. We also have former judge, Paredes, Menrado Paredes. And then we also have a representative from the youth, si Judito Anyora. He is a law student now and also a professor in CIT. And of course, we have a psychologist, Yes. si Rose Gonato. And she's also a faculty member of USJR, I think, and also connected with the Sante Soto. Educate us, no? Tudluin mi, no? Kanibang kaning Children's Legal Bureau. Are you focused here in Cebu alone, Cebu Province, Region 7, Central Visayas? Are you in some areas in the Philippines, or are you all over the Philippines? Well, actually, Children's Legal Bureau is based here in Cebu. Okay. And we cater to the whole province of Cebu, but we are also open if there are requests from other regions from within the Visayas and even in Mindanao. And next year, we will be going to Iloilo and Negros Oriental. You're open. Does that mean you're also encouraging? Yeah. We're open to invitations. We have trained some communities in Samar also. So it depends if they request.
How would you describe the status of our children? I mean, this is a mouthful. Abused, exploited, children in conflict with the law. What is the status of our children in terms of societal terms? Well, according to there's a study by the UNICEF, and they have found that children, the situation of children is very much connected also with the situation of our country. Okay. So, number one is poverty. Okay. So, there are still many children below poverty line. In fact, the poverty line incidence for children is higher than the whole population. So I think ang children 34%, but whole population of the Philippines is around 22%. Yeah, poverty line. Do we have a snapshot in terms of Cebu province per se? No, I'm not. Wala Wala'y tayo kwan kayo. study in Wala tayo. Cebu. No, maybe that should be one of your projects, considering that this is where your command post is in terms of Yeah, actually we focus. are really naglisod mi sa data gyud diri sa Cebu because well, dili siya kanang disaggregated bangod ang national figures. The most that they can have is region. Yes. Mga region ra gyud nga level. And that's But where sa Cebu wala mi kakitag. that's where maayo nga political data. leadership comes in. Probably to tap you, the Children's Legal Bureau, to come up with that study so that we would have a snapshot or a profile of what is the status of the province. And then if the mayors themselves are also interested, they can help fund your project in order to come up with, because they would need this as Yes. mayors, as Yes, governors, yes. you know. We really need data, and that's one of our findings that we really lack the data Yes. when So- it comes to children. So, this will be like 10 blind men not knowing which part of the elephant to touch because they have no elephant to speak about. Although they're concerned about the elephant. They want to figure out how the elephant looks Yeah, like, but yeah. they're all blind. Murag ginana ba? Murag inana. O, pait kayo. Kuan lang, murag based on experience na lang ang makitaan permi. Makita na to daghang children, so okay, that's a problem. Kanang ana lang siya pa, not Oo. really quantitative. How long has CLB been in existence? 1997, so 22. Wow, 22 22 years. years, yes. Wow, that's a very relatively a long time, no? So, let's go down the list. No? You're talking about abused. You're talking about exploited. Para lang masabtan so that masabtan sa atong mga nagtanaw, maintindihan ng mga nanonood sa atin, they can understand what is the difference, the definition of an abused, exploited, and then children in conflict with the law. Okay, child abuse, it could be physical, psychological, it could also be sexual. So, these are maltreatment of children in general. That's child abuse. So, as I've said, it's physical. So, physical is Dapatan. dapatan. Okay. Kanang sumbagon, inana, no? Physical injuries. Question, fine line. Is there some form of parental disciplining that is allowed when it comes to physical? Yeah, according And to at what level? According to our law, parental discipline is exempted, but the level, it should be reasonable. But Okay. what is reasonable? That's it's not the next defined. question. Yeah, That's it's the not question. defined. No, It's not defined. reasonable. So meaning to say there should be a reason because it's reasonable, and it should not be serious. It should be just it will not cause injuries, physical injuries or psychological injuries to the child. Katong So, atong, wala. I'm sure, attorney, nakaagi ka sa una siguro, atong mga teacher, paluon tas kamot, using a ruler. Would that, just in order for our parents to understand and the teachers to understand what is actually physical abuse. So, katong kanang temporal nga karabang paluon ang imong ang imong kamot sa ruler. Is that how do you define that? What is that? Mauna siya yung problema sa law gyud. Okay, we cannot really tell. Kay kung reasonable ba na by rason. So it will depend largely On the gyud sa circumstances. circumstances. Oo. Pero that per se is what? Kanang agi mo ka siguro na kanang ruler nga paluon imong kamot, no? It is discouraged. Discouraged. Yeah, Okay. but siguro at some point naara siguro acceptable na kung ano. If it's a parent who does it, It's the same. still the Still same. the same. Okay. We have a law, no, not really a law, but a pending bill in Congress against corporal punishment. Okay. So, but it's not been approved.
Okay. And what was actually ang inahanggi alternate anak nga bill is katong positive discipline act unta. But I think earlier it was vetoed by our president. You also have this, it's really a time capsule of our sense of moralities and values. Our parents before, paluunta gamiton og ruler or bakos. So again, I'll ask you that question para lang masabtan sa itong mga nagtanaw. Usa, stick, usa man na, kung kanang kuan, kanang belt, usa man na. Di ka mo pwede, discouraged. Yeah, discouraged yun na tanang physical good. Can the child, pwede mo reklamo ang bata na? Muatos barangay, gamitan ko kuan, kaning belt sa akong papa. Pwede, good. Pwede. Pwede siya. Does it make a difference? Kausa lang ka gipalo? Katulog ipalo? No. It's all the same. It's all the same. Kaya ningon man maltreatment whether habitual or not. Mao na ang balaod. Pero mo na gina siya tagaan nila kuan kanang pero this is in the implementing rules na hinuon. Oh, yes, yes. Na pwede daw ang discipline as long as it's reasonable and it's kanang unsa toy term ay kanang dili kayo kuan ba kanang grabe na maka-serious injuries na gud or maka-injury na gud sa bata. Ngan ana gibutangan nila kanang leeway. Pero I think kung makaso man jud ni it will really depend on the judge gud. Okay. Unsa sa diyang experience po siguro. But have you ever handled the situation where ang bata ni reklamo pag human barbag nireklamo lang but there is really no basis for kana bang iyang reklamo kay siguro kausa lang sa gipalo? Wala pa may kasuwayan. Wala pa, no? Wala. Usually, kung ang bata mong reklamo, kanang grabe na gyud siya. Usually, or kanang naailain mong reklamo para niya. Like, iyahang pariente baron or silingan. Ana. Okay. So that is more or less abuse, no? And then you have physical, psychological. So psychological, it's more of emotional. How would you murag ang psychologist ray mahibaw anag unsa na like based on your mga cases ninyo, mga hadlokon ang bata unsa tawag bad words mingon ba nga ay adto din na kay dapon kas Bombay or kuan kas Bombay, how's that? You've heard that before, no? Ayaw buhatan na kay na Bombay din as kuan, how is that? Kanang di sa jud ko kay baw kay I think it would depend pod on that child ug unsa niya pag-take ba. Okay. Kay sometimes ang mga bata sad kanang mura ra sag wala nila, no? And you've heard this sa mall. Uy, ayaw pagkuan kaya dili padakop ti kag pulis. You've heard that also among parents. How? Para kita makaton ani ba? How do you see that? Kanang may inana actually kanang di gyud na siya maayo. Okay. Cause it depends on the child manggod na may bata nga hadlokonon kaayo ba. So even karon kanang ang mga adults karon moingon sila na uy pagkabata mo gunang ko gihadlok ko permi ni mama og mga kanang tiki baron may nana niya hangtod karon na phobia pa jud ko anang tiki kanang mura ginana lang ba. Pero kanang wala gani gyud basis unta nga mahadlok. Pero kana mahadlok sa pulis. Amon tamas kay pulis nga dili kadlukan. Would psychological kanibang involve also a parent allowing a child, let's say in a mall, naghilak, nagmanya, gipasagdan na lang? Would that also be considered as a psychological maltreatment? Kay wala duula, wala ama. Actually, dili gyud ko we really want to learn. We really want to learn, attorney. But based on in your studies ba, would that be, I mean, legal definition if any at all? Ako, kuan kanang inana, murag para nako, pwede naman jud siya pasagdan kay ini wala may harm na nahimo sa iya. Psychological wala pa na, no? Wala man siguro kung dili nimo tanggon kay marag unreasonable man pud ang iyahang request siguro, no? So, kung imo hinoon tingali na siyang paundayunan nga, sige mamalitan ng taani ana. Mo pa hinuon na abuse siguro. Kung imong sugtan, no? Kada na gustong paliton imo ihatag. Wala kay kwarta for example. I will ask that of you. Will that be psychological abuse or psychological kuan kay tanang gihangyos bata imo pong gihatag? Wala pala, no? Yes, that's why. It's nice to discuss these things. Mauni siya kay ang law gid nato is very general gid siya. Siya very broad, no? Very broad. Physical abuse or psychological abuse. So, more subject to depreciation of the judge. Subject, yes. Really subject niya. Kanang... And the fiscal. Siyempre, kung naakay kanang psychologist, mas mo enlighten siguro siya. Mas mo enlighten ang judge kung unsa jud siya. Physical, psychological, or unsa. Of course, sexual is
more or less kabalo na ta what is Yes, sexual. is sexual. Okay, oo. okay. And okay. So when it comes to exploitation naa na siya kuan kanang Isa kanang sexual. okay. Sexual abuse. Sige, we will talk about kay there are certain barangays which go into this when Republika returns. Okay, nagbabalik po ang Republika. Kausap pa rin po natin si Atty Joan Saniel. Ang pinag-uusapan po natin is Children's Legal Bureau for the Children's Month. Basically, this is about actually cradling our future, which is our children and our progeny. So, Attorney, I'll ask this of you, no? Pahabol lang ito, pahabol. How about kanang mga maingon nga mga katigulangan, no? Maingon nga, ayaw gawa sa atong balay kay narabay balbal din ha, naiungo din ha, or kung dili man, naay manyak din na nga rapist. How is that? Is that psychological abuse or usa man na siya? Basin. Ha? Di ba? It could be. It could be, no? Kay murag kanang mahadlok na ang bata, no? Oo. Then basig maabot na sa kadako niya na It cannot be part of disciplining pod. How do you see it? It's a very iffy Reasonable ba situation, siya? no? Very iffy, no? Very yeah, iffy. actually, ang kuan gid ana sa psychological abuse mo nang di mi ka file basta-basta ana sa kuan sa fiscal no kay kinanglan sila og psychological assessment from the psychologist. Okay kanang wala man good na define sa balod unsa na siyang psychological abuse. So mo nang mangita jud tag expert kung unsa ba kaha ni psychological abuse ba ni or not. Is there such a thing as an emotional abuse? Wala, no? It's Yeah, always that's psychological. That's part of emotional. Psychological is part of Psychological. emotional already. Okay. How about kung di ka pakanon sa imong amahan? Nagtrabaho imong kuan, imong amahan kay kuan. Neglect, that's part of neglect also. Nag-drugs or nag-kuan, sige lang inom, sige sugal, unsa man. Neglect siya. So, child abuse gihapon. Child abuse gyapon na siya. Okay, so karon klaro na. Ang sexual is what do you do with, of course there's a law of that. Parents, they get their children to perform in front of the camera. Nana, di ba? Naagi na siya inana. Because so that is also gutom sila. How do you see the scale of balance here in terms of morality, value system, and the offense being created, no? Gigutom sila, walay pagkaon, na ay bata pahubuon, magpadalag dollars ang kuan, ang mga langyaw. Yeah. And then madakpan, and you've heard this, attorney, wala may nawala sa kong anak wala man sila. Daghan You've gid heard that, no? Ana, yes. So, na may mga cases jud in ana. explain to us what is the proper narrative for that situation. Kini siya, this is punished by RA 9775 na using children for child pornography. Okay. So ang parents are not exempt, no? Okay. Parents are included gid sa kuan. And the child is actually a victim. Yes. Yes, okay. Child is a victim. Yes. Mao na siya na kanang we need to educate by the parents nga Okay. di gyud na maayo kay although may siya na why nawala Why sa nawala? akong anak. Tapos, how about when you say, moingon sila, attorney, kuan wa magud mi makaon, gutom na mi kayo. So how do you answer questions like that? Kung magutom dai sila ilang i-sacrifice ilang anak. Naman siguro ilang ways no na makakwarta sila Maningkamot. Maningkamot Oh, sila. magpugi. Okay. Anya kanang kuan mao ni siya ang effect jud ana dili ingon nga walay nawagtang no? Because ang kana man gud especially kanang cyber naman na siya no Cyber, yes. Covered by cyber. sa webcam Yes, and yes, yes. di man gud na ma-erase no so that it's there forever balag bisag unsa kanimo erase ana na gyud na record somewhere diha sa kuan diha sa website or sa internet na ara gyud na siya diha and it can come back gyud kapila no kay ang katong mga nagbayad na mga foreigner ngadto ilam sa nang taguan ang ilang mga Ila po nang i-circulate along their circuit of kanang mga pedophiles. Actually na aming cases ana ang katong bata na na-rescue na kausa wag siya nagsulti nga na victim day siya ng cyber pagka younger pa niya kay nag-rescue mi sa iya mga above 15 or 17 may ana na siyang age pero siyang as mga 10 pa siguro siya or ana nga age na dito'y cyber nga nahitabo sa iyaha. And nibalik og kakita siya sa web Kaya din naman na may erase gud sa kuan sa nibalik siya nakita niya iyahang kuan iyahang record dito katong video ana no nakita niya. So ato nakuha na sad siya no
abi na mo towards recovery na siya, kaya na-rescue na siya, inana. Relapse. Pagkakita niya, mura Na-relapse siya. na-relapse. Aha. So lahi ra gid ang effect kay mura magudtog nakalimtan na unta niya nga nahitabo niya. And then all of a sudden oy nigawa sa pud sa internet ang iyahang dagway. So You know, the question I asked you a while ago, attorney, it's really very salient, it's very essential because, you know, if you're a father of a country or of a city, it's important for you to know, na kay data ba? Kisa yung mga na-physical abused, how were they physically abused? Psychological, kanang mga na-rape, sexually abused, whether, and who are the ones abusing? Is it just parents? Is it just office? Is it religious? Kay si President Duterte is very focused about kanang mga religious sexual abuse. Mga inana, no? Naamag yun na. So, kuhan yun na, God. They are abusing their fiduciary obligations based on trust, no? Labi na kay, kuhan ko na, either employer or religious pastor or leader, ana ba? So, na-influence. Na-influence yun. So, you know, these are the kinds of data that, kuhan you know, they should empower, kuhan, NGOs or in fact government agencies to look into this so that they can answer these different different facets. So maltreatment, how do you define maltreatment? Yeah, muna siya katong physical. So this is all part of maltreatment. Na? Okay. Ang actually definition sa child as abuse is maltreatment, whether habitual or not of the child. So na natong mga different kinds of abuse. So katong physical, psychological, katong neglect is also a form how of abuse. How about kanang dong, na kwarta, i-deliver ning kaning plastic dito sa kangkoan. That's considered also abuse. Yes. Using naman as mga children for illegal activities. For illegal activities, yeah, okay. That's also abuse. It's part of the law, the Republic Act 7610. Okay. And then it can also be considered as trafficking. Trafficking, yes. Okay. Delivering. Manila. Delivering man na. Gigamit nila ang bata for an exploitative purpose. Kanang, dong, palitog sigarilyo dito. Namo na. Palit og sigarilyo na asad na siya. Is that we consider that as bad influence, no? Kay murag imong gitudloan ng bata pa siya akong mama ug papa nagsigarilyo or papalitog inom dito. Be. How's that? Kana siya, bad influence na siya pero di kayo na na-define sa atong law. Na define. That's what I'm saying. But I think na siya ordinansa na. Oo, nga dili magbaligya ang mga tindahan sa mga minors. Unta, no? Yes. Murag na ordinansa na ang city or ang province ba? It's all in the enforcement, no? Enforcement. Okay, para masirado ang mga tindahan, ang mga bar nga nagbaligya og. And the funny thing kuan kanibang attorney is our bars or sometimes our stores do not ask for an ID before they're allowed to purchase these things. So klaro kag kaing bata, di ba no? Kana mga bata klaro kayo pero kana bang mga this is size this is shitty. Manginana ba? Because I think there should be a way nga ngayo tag ID nimo kung pila na edad nimo. I think that there should be some kind of a requirement siguro nginana ba? O posible gina siya sa ordinance level. Kinahanglan buhatan gyud kay kun dili sus wala gyud walay mahitabo nato ani ang atong kaugmaon murag ato lang ibaligya no. So attorney, with all this no, sus daghang ka kayong problema, physical, psychological, sexual. And then what have you noticed? Nagkaana ba ni kadaghan? Nagkaana ba ni kadyutay? Is this corollary to the increase in our population? Is this part of the degradation of our moral values? What is it? Para na ko, mura siya nagkadaghan. Nagkaanang kadaghan, ha? Kaya murag ko ansad nagka-high-tech, nagka-high-tech po ang abuse, di ba? That's the reason why, no? Itong ingon sad nimo na kana lagi sa internet, ipasalida, no? So, dili na lang ordinaryo na mga abuse ang atong makitaan karon na anay gamit ang technology. Ana niya ang mga bata prone kay ana kay ganahan kasi sila mong duwa-duwaan ng tablet, mga cellphone, ana. So, nya nagkakuan sad siya kana bang nagkadaghan sad siya nga lisod nang madakpan. Okay. Nung kay kanang for example sa cellphone lang dali ra man kay ang cellphone mawagtang, di ba? Pero i-delete, the whole world is there on your cell phone, on the palm of your hands. How about kanang kuan? Kanang mga bata nga tigdula og computer games sa mga kuan sa mga tindahan and then they're there for 3, 4, 5 hours. Would that be considered as part of
physical abuse, psychological abuse? What do you Murag think? silent na ang balaod Oh, anang silent na kapit. pala, no? That's what I'm Oo, saying. So yun. these are the facets, the gray areas that maybe our legislators or our politicians should be looking at. Yeah. Oh, kanang naasay amo ang nabantayan kaning piso-piso internet. Oo. Kabantay ka ana Oo. kanang nara sa sidewalk Yes, yes. ang mga computers. Oo. Okay ka kibaw kinsi tag-iya. Okay. Pero pwede ra siya mahulog og piso. Oo. Then maka-access na siya dito sa internet. Oo. And then bisag unsa yang pwede ditong kung ano kanang tan-awon. So even mga pornographic sites Aha. ana makasulod siya nya. Piso ra ba ya? Oo, So ang piso dali na kay na siya pangayoon, di ba? Oo, oo. And then inana ma-expose sila sa mga inana. Oo. And there is no regulation for Wala public joy establishments regulation kay that they should be clear about what are the limitations because this is a public establishment, no? kay wala man siya internetan, wala siya balay ba na Oo, or oo, kanang room na di ba kung internet cafe klaro man ay business permit Oo, dapat oo. man ana. Pero nare mga computer sa gawas kanang So imong tanaw gyud this Ikahibaw. mas nisaka, no? All these things that mas are happening. madaghan naman gud Mas siya. daghan, okay. We talked about abuse, no? Exploited. How what would be considered as exploitative? Iya, kadang naay economic exploitation Okay. like child labor. Okay. Unya sexual exploitation pod kanang naanay Child prostitution? yeah, Would that be part of it? Yeah. Child Okay. prostitution, child trafficking, Okay. child pornography because naa naman ko'y kwarta involved. Okay. No, so inang gigamit ang bata para makaginansya. Mhm. So that's exploitation. Mhm. How about maybe there should be a higher penalty for a pusher selling to a minor? I don't know. You know, these are the gray areas, you know, the loopholes in the legal system. siya. Wala na po na, no? O di na sa nasa general gid nga law no. Yes, Kay pero kung pushing minor, is there kuan. must be a basig aggravating circumstance. it should be, Yeah. no? It should be in the absence of no, higher penalties, no? Penal sanctions. So, kuan kayo, marabag there are so many things that can be done Daghan jud siya kay which can be part of advocacy. Oo. pwede gyud kaayo. Oo, kung di makita sa mga politiko, kilala ng mga NGOs or mga POs mo muliho ka ni. Oh, syempre. Ana kita. Ana Yun, gyud ana, no? ana. So, kani talking about usa may child labor. Again, I will ask you. Usa may child labor basta below 18, Below 15. 15 para But- klaro. Yeah, below 15 and then it could be also below 18 pero basta hazardous work. Okay. No? So, kung below 15 as long as kung above 15 as long as dili hazardous, that's not child labor. Above 15, below 18. Below 18. Okay. Pero if it's hazardous work, then it is still child labor even if above 15 na siya but Okay. below 18. Okay. And Unya, then ang hazardous work is defined pod sa law unsa nang Okay. hazardous. first, what would be kuan? What is child labor? Basically, unsa man like imong wala nimo gipaskwela unsa man? Employment of children. So, actually, ang atong balaod nag-punish sa employer. Employer. Employment of children man siya. Or below 15 or years hasta ang old. parents. Kung sila ang parents- nag-employ sa ilang anak. Oo, yeah. oo. Pero naatay exception. Okay. So, naatay duha ka exception nga kanang family enterprise. Okay. Which means kanang family members lang ang nagnegosyo baron. Nagtabang-tabang. Nagtabang-tabang. Tabang og impake sa kuan kaning chicharon, ginana Oo, pwede mga, na. Mga ginagmay. Oo, na basta siya. it does not impede on his education, would that be Yes, considered? yes. Okay. Oo. Mauna siya kadang family enterprise. Okay. So ginagmay na gini nga business dapat kay kung dagko na mag-hire na kag mga daghang mga staff, dili na siya pwede. How about a child? Kay there are very entrepreneurial children, bata pa, kamao na magnegosyo, nagbaligya na siya sugod. Iyang kaugalingong kugi. Mauna. Would that be Wala considered siyang appeal. as child labor dili na appeal? Actually wala gyud na siya appeal. Mo na sad siya ang usa sad sa gap sa atong law Oh, because okay. ang employer raman ang kuan gud murag punish. Oh. Pero ang child nga kana siya Oh. no na maligya siya sigarilyo, siya-siyara, Oh, siya-siyara, oh, wala oh. siya na covered gyud. Wa pa na siya na-covered, no? Even ang kanang mga agricultural workers. And then usually di ba kanang kuan na ilaha pakyaw Oo, oo. basis nga pila imong ma-harvest or pila ka Oo. hektarya di imong matanuman Oo. inana. And then ang parents baya ang murag gi-employ ana. Oo. Pero ang mga parents dili sila kaabot sa ilang quota for example. Oo. Mo to nang ilang mga anak ilang paapilon, Patrabahoon. patabangon nila. So Oo.
di mi kay bawo kung family enterprise baka inani nga Or di kanang man siya. mag-uuma sila. Mag-uuma, kuwaon inana. sila as kuan sa Mga informal na mga employments ba marag wala siya na covered sa balaod. or kanang mangisda kung pakuyugon sa mahan inana or kanang kuan sila kanibang naa sa plantation pag human kulag tawo bata mo'y gamiton daghana. Daghana siya. So kana wala dyan na siya na covered kay I mean, di man mahibaw-an kinsa may employer ani ang papa. Employer ba ng papa nga naggipatabang ra ni ayang anak. Okay. Or kadtong nagkuha sa papa nga para mo work diha mo to employer. Asa na do ang papa gyud kay mo minig mo ana man siya nga di man wala man ko anak nagkuha di ba? Okay, we're going to pause for our final break, and then when we come back, we'll discuss about the other aspects of our children when we return. Okay, balik ta sa atong programa ang Republika. Ako lagi hapon si Erik Espina, kahinabi nato si Atty Joan Saniel, kabahin ni sa Children's Legal Bureau, para ni sa atong Children's Month. Kanang mga ginikanan, nagdag batang gamay, pagkahuman na ngayog kwarta mo tuktok sa atong mga kuan bildo sa atong auto, sakyanan, o kung dili ka ng mga bata mismo, ang mutuktok sa atong mga sakyanan, unsa man na, kinsa may nagkuwang ana, ang ahensya sa gobyerno nga in charge angay ana, or kita nga naghatag pog kwarta nila nga murabag ato na hinuong silang gi-encourage nga munay mas maayong pamaagi sa pagkita og kwarta. Ha. Nagkak-aspect na pero actually kung imong tan-aon sa balaod naabiya na siya nga use the child in begging. Kana child abuse gihapon siya. Na siya sa other forms of child abuse. So kinsa may nag-use sa bata for begging is the parents. Diba? Kaya siya may Or sindikato, naman ay sindikato. O naasad, nasa sindikato nga kanang mugunit po na ng mga bata. So sila ang punished by law. Pero syempre naasad tay ko naasad tay tulubagon kay nganong ato sang gitagaan murag ma-encourage na ordinansa ana nga dili na ay murag anti-mendicancy. Yes, anti-mendicancy. Yeah. Pero kani kuan lang, this is just an aside. Kanang mga nagpa-arong ingnon nga bakol nga maglakaw-lakaw, pangay kwarta paghuman pag gabi ina diretso ang lakaw. Estafa. Unsa man na siya? Pag-ilad na unsa man na attorney. Muna, ambot lang unsa na. Kanang mga bata nga natulog, kabantay ba ka na attorney, natulog na sila pirmi daw almost the whole day, tutok sa adlaw. Yeah. Gidruga na sila o natulog yun ang mga bata na. Ang based on your case studies? Naay nag-report nga gipangdrugahan ko na pero wa jud tay enough basis pod of saying kung unsa gyud siya. Pero naani mga nadunggan ako ng mga report on that. Nabay mga ginikanan nga tigkuan gamiton nila ang anak for prostitution? Ay, naapod. Okay. True case. Negros Oriental. Ang mama naa sa Facebook. Nakigstorya og langyaw. Ingon ang langyaw, wa ko'y gusto nimo. Kita ko kinsa na imong tapad. Ako nang anak. Ang imong anak mo'y palingkura kay mo'y akong ila-ilahon. Nitindog ang ginikanan ang anak ng batanon mo'y nakig-chat sa kuan. Unsa man na siya? Is that what is that considered? Tinuod na siya gyud. Kuan na masulod na. Kung wala pa pornography, wala pa. Wala pa, kuan lang. That in itself lang. In short, I don't know. This is tindog ang mama. Pag mag-encourage ang anak, ikaw mo'y muling ko din na ikaw makig-chat sa kuan. Kana sa akong tan-aw dihang dapita wala pa crime committed. Pero depende gyud na siya kung naanay mga pasapadong ana pero muna ato ang i-educate atong mga parents na kana may ana murag suspect na siya ngano man katong bata may kanang ipalingkod sa computer, di ba? So magbantay na dapat ang parent, ang mama nga kanang posible nga i-exploit iyang anak kung inana nga kuan may tabo. Ang masugod mo nga sa chat. Then later on pahubuon na. Yes. Later on uyab-uyabo na ngan ana. Para nagkuan. Nagkwarta, so di nakakabalibad later. Ako one time, this was like several years ago, din ako sa Shoemart SRP. Din ako kitag langyaw, foreigner. Ang kuyog niya batanon kayo. And then I reported it to the police nga murag di man
di magyud niya parente. Obvious kayo. So, Yes, naana siya sa there is a tanong. presumption of that, di ba? Nga wala kay relasyon and then you're with the Yeah, minor, di ba? yeah. There's a presumption in law regarding that, di ba? Naasad na siya, covered siya sa Republic Act 7610, katong Oo. child abuse law, Oo. na anyone keeping or having in his company a minor Yes. nga Dili related. dili related sa Oo. ilaha. Dili parente. Oo. Oo. Labi naglangyaw. Labi, paglangyaw kay klaro kay ang dili parente. Ang pulis pwede mo dool mangutana. Pwede. Or any citizen for that matter. Pwede, sad. Pwede sad, no? Kung mangita kag buno. Okay. So, these are, is there, based on your case studies, all these conditionalities are worsening. That's what you're saying. Yeah. They're all worsening. They're not getting any better. Maybe, naasad siguro yung mga improvements in terms Because of of interventions. in terms of services. Okay. Gikan sa government or gikan Oo. sa mga NGO. Oo. ana. Do we have enough reformation centers? Are we undertaking this? Because I know there is I know some Don Bosco who is, they have this kind of a boys town Yeah. system. Ang mga boy. Pero mo lagi na, di lang ako kisultian kinsa. Napoy mga mo reklamo nga sa sugod tabang-tabangan mi sa gobyerno or sa city hall or sa municipal hall. After a while di naman magpadag kwarta, kami na may musagop sa sa problema. So we really don't have any proper approach or formal approach to this, no? It's not a very expert approach into dealing with this kind of problems. Murag ka ng sa mahuna-hunaan lang. So mahuna-hunaan lang, no? Murag ana. Are you aware, attorney, if there are municipalities that have reformation centers for child in conflict with the law or katong mga nakapatay or nangawat unsa man? Actually, ang naaana nila mga city. Mga city yun, no? City. So, ang Cebu City na mo siya Operation Second Chance. Although, kuan panahon, naon pa nag-unsa jay problema din hapod kay di ba natoy problem ang mga bata nang escape ana. Then ang Lapu-Lapu naasad sila home care center. Ang Talisay naasad siya I think youth home ang Talisay. And then ang Mandawi naasad siya home sa para sa mga bata. Have you reviewed their program? How they approach reforming children in conflict with the law or those that were sexually abused, or does it happen nga paghatag sa agency sa DSWD later on i-release na po na nila, balik na po sa mga ginikanan, then nana po yung recidivism, tapos dakop na ko, the entire cycle follows? Yeah, actually kanang dili jud kami ang naghimuan ng kuan assessment sa Oo. mga centers, pero this is with the Juvenile Justice and Welfare Council ug ang Okay. DSWD. Oo. Kay sila may mo accredit ani nga mga center. Oo. So they have mga standards on sa joy program ihatag dinha Oo. inana, or bisag even the physical facility nasa sila standards. So sila ang nagmonitor ana, and I think ang nakapasar pa man siguro is ang Talisay, and then the other ones are Ang uban wa undergoing pag-accreditation. So wala, di pa sila pasado? Murag wala pa, nag-undergoing pasado. pa ang Lapu-Lapu, I think, hasta sad ang ang Mandawi kung naka-undergo ba sila, pero muna ang DSWD ang nag-monitor ani nila. You mean to say, attorney, 2019 na, kaning mga kuhanan niya, wapag yun nakapasar ever since. I mean, they did not undertake this. This is a kind of program which should have been done, not in the future, but in the past. Yeah. Actually, ang uban ana na sila center niya. Tungod kay daghan nagbata, isod na lang nila dito sa center. Oo. And then later na sila mag-una accreditation. Oo. Inana ba imbes Oo. na accreditation unta una para Oo. gyud inigsugod nila operate. Makasugod na gyud, makapanukad na gyud, sila. oo. Giuna ang pag-accept og mga bata tungod sa need sad. But why didn't they do this 20 years ago? Na mauna nga Di ba na may boys town sa unas mga Muntinlupa, I remember, or somewhere there in Muntinlupa, no? But nga man, well, I'm asking wala my pa own... siguro yung nakahuna-huna. I'm answering my own question anyway. But here's the thing that I'd like to ask you, no? Kaning legal question. Okay. This minor is caught. This might not have been the first time he has been probably buying drugs for his parents or for somebody or delivering drugs. He is caught once, twice. Will discernment therefore follow the next act? Because obviously,
madakpan nimo kaduha katulo, kasabot siya nga ang iyang gibuhat unsa man. Ginadili. So, if he does this again, is there discernment in his part? Because now he is, should I say, a willing participant, knowing fully well that what he's doing is illegal. Actually kanang karon pa ko kahibaw ng discernment unsaon na nila pag-test. Oh, sa judge na, you So, there's a case sa una. Kuan siya kanang di sa social welfare nga side ba. Kanang di siya mag-depend og crime, di siya mag-depend og kapila nimo gibuhat. Mo depend siya sa kung sa tanyo kanang pag-understand ang kuan ang kanang concept of crime murag naa siya ang mga unsay nga ani kading di ba na yung mga psychologist na mga level ana so i-test nila ang level niya dili nila tan-awon og kadaghan na ba naghitabo inana siya so depende gid siya sa child kung unsa iyang level of discernment because I would agree first time madakpan ka murag pero kung recidivist ka kapila na nimo gibuhat-buhat murag aware ka na siguro nga kani akong gibuhat di magyud ni. But depende siguro kay pag first time niyang buhat adto okay ra kanang gidakop ba siya or let's say gidakop siya nagtudlo niya nga unsa to let's say nadakpan siya and then na-release sa DSWD which is what happens then later on the DSWD releases them back again to the parents and then it happens again. I'm sure kani siya is nagay residual ko ano residual depende pod siya sa age sa child kung unsaon siya pag-treat kay kung kuan siya kung above 12 years old na siya and then nagka-offend siya kausa dayon na ay mga intervention gihatag sa iyaha and then mao lang gyapon ibalik na sa siya so gitawag siya repeat offender so kung repeat offender siya and then 12 years to 15 years na siya pwede siya masulod og center like bahay pag-asa ang lang gisulti. This is an institutional nga treatment facility para sa mga bata. Na in conflict with the law. So ang kulang yun nato is mga facilities no. Would you say that's a fair statement mga facilities? Would it be fair to say nga kulang ang mga facilities nato para sa mga kabatanunan? Kulang kaayo ang facilities and then hasta sad ang quality pod sa facilities. Hasta ang support system no? Ang support system and then sad to say kanang istoryahan naman yun nato no. Sige, yes. Ang Cebu province used to have my home sa Liloan. Pero when Governor Gwen took over kanang iyang gipasirado. Ang my home and then ongoing karon ang pag kanang construct sa kini gitawag og bahay pag-asa which is required under the law nga ang province, ang highly urbanized city dapat naa siya bahay pag-asa. So ongoing ang construction sa province karon nga bahay pag-asa. And then si Governor Gwen ni ana na siya sa taga DSWD nga she will not operationalize it. Yan lang DOH mo plagan. Kisa may mo padagan DOH. DSWD na lang. Ang iyang padaganon kuno ato. May mo fund ani. Pero it's being constructed naman. So actually kuan siya kanang partnership siya pag-construct. Naghatag og kwartang province, naghatag sad og kwartang national office. So hapit na siya mahuman na siya sa Naga. And then niana siya nga I will just finish it na lang kay anyway ang funds na kuan naman to. Appropriated na. So ipa-finish na lang niya and then dili na niya i-operationalize. So he expects DSWD to do ang that. DSWD kinsa ipa-operationalize What's left fundo in short? Because ang DSWD is not supposed to be operationalizing it kay naaman sa balaod nga LGU. So what would be the way ahead therefore? So kana gitan-awan pa na siya karon kung unsay buhaton like naabay LGU ka like ang LGU sa Naga would they be willing nga mo operate ana pero what if og Naga siya so Naga ra sa dang iyahang constituents ra say maka-avail angay kay mo magyud na nya pwede ba ka magmo murag naa pa diha nga stage kung asa ni siya unsay alternate ani or maybe somebody nga masig na ay dato diha nga ko nga gusto nga congressman or CLB mo ipadaganon nga mo fund ana or ana nga para mo ma-operationalize siya kay usik manggod. Has CLB considered looking into kanabang mga what should be the proper programs for a reformation center or bahay pag-asa or a my home program?
Actually, dili jud may expert ana. Okay. Kanang mas expert pa to silang father, no? Okay. Kanang hands-on man gyud sila sa kuan gyud reformation sa mga bata. You provide legal services for children in conflict with the law. How does that go? You represent them? The people can call you? How is that? How does that go? Yeah, pwede sila tawag sa among office and then Where can you be found? ask for advice. Naami sa number 10 Queens Road. Okay. So naami sa Cebu City. likod gyud sa Iglesia ni Cristo nga kuan building. And then you've handled, of course, several cases. And then how did that go? Na ang mga bata na kuan dito sa DSWD? Well, actually kung sa CICL nga part dili kayo may makahandle ana kay usually to ana man na sila sa barangay gidako or ana. Then di man na sila kapang tabang na mo unless the parents will come sa among office. So ang kana nga kuan diri na sa barangay level dito mi mo tabang sa barangay. Okay. That maayo siya kanang paghandle ba, like hatagan siya mga interventions, mga diversion program, and then muna among ipang-refer dito nila father sa Magoni or asa na mga centers na dito na ang ilahang kuan good reformation, tagaan sila mga skills, mga spiritual, no? Katabang spiritual. Two short questions. Kaning how about kung mga drug addict ang mga batanon kayo? Mga drug addict na lahi po na ilang DSWD rehabilitation. ibutang na dito o ibutang na maski bata kayo? Asa dadon? DSWD na po? Or anti-drugs? Ano? These are the loopholes, no? Ay anti-drug siguro ana nga kanang mga drug rehab centers. Pero kung bata kayo, I don't know kung asa sila dadon? Unsa say kabataa ang ilahang dawato, no? Sa mga drug rehab. Okay, lisod kay apilo nimo ng children in conflict with the law sa mga drug addicts pod. Kay murag lisod kayo ang and then naaman say mga kuan rehab sa drugs kadili kinanglan masulod jud sa center mo daw siya outpatient. Inana naaman po yung mga inana sad. Well, you know, this will be an unending discussion because as I pointed out, there are a lot of gray areas and there are loopholes or cracks in the system which require plugging by legislators, by our city officials, provincial officials, and all the way up, because all of us are responsible for our children. And when I mean our children, not just our blood, but the future of our country. So, wala na tayo panahon. That is the full hour. Yan po kabuuan na ng ating isang oras. Pasalamatan po natin si Atty Joan Saniel. Thank you very much for guesting. Yes, thank you. Enlightening us, teaching us, educating us. Ito po si Erik Espina, palaging nagsasabing magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, maayong gabi, kaninyong